Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagaland Express. Wokha la District Administration pra Fisheries and Aquatic Resources Department Kohima logo mili kena post harvest management aru fish processing upor 2 din specialized skill training program luise. Wokha de unemployed youths khan ke empower kuri kena fish laga one district one product aru PM Formalization of Micro Food Processing Enterprises la beneficiaries khan laga capacity uthabole. SANISP pra loi thaka program do Beti Bachao, Beti Padhao laga initiative under de loi ase. Aru post harvest te focus kuri kena fishery sector de entrepreneurship aru skill develop kuribole aim kurise. National Commission for Protection of Child Rights pra Nagaland State Commission for Protection of Child Rights aru Seva Bharati Purvanchal SDP lo mili kena Child Welfare Police Officers and Prosecutors khan nimite state level sanitization, orientation cum consultation workshop rakhise. Nagaland de POCSO Act 2012 under thaka cases khan upor janabole Kohima DC Shahnawaz C pra itu homoi koise, bacha khan ke bachai kena rakhia do ghor pra shuru hoi aru teachers aru parents khan itu upor jani thakibole lage. Kile mane tai khan do bacha khan laga first responder hua nimite. Sexual offence to maiki khan ekla nohoi kena mota khan logote bi hoi koi kena gender nohoile bi caste nishina khan pra alag nakuribole lage koise. Alung Hangsing, NCS retired chairman, Nagaland State Commission for Protection of Child Rights pra koise, bacha khan laga rights te bishi bhag to tai khan ke sexual abuse, hatred aru assault pra bachabole focus ase. Shashank Shekhar, Advocate, Supreme Court of India, expert resources person pra sob ke hath milai kena state te bacha khan ke bachai kena rakhibole kam kuribi koise. Children is the sole reason why we are all gathered here this morning. Children constitute about 40% of our country's population. They are our tomorrow, and hence their safety and protection becomes our top priority and responsibility. Children are an important marginalized group who frequently get suffer from various type of exploitation, the most of which is sexual exploitation. So we felt that there is an urgent need for us all stakeholders to come together, to work together as one for protection and safety of the children. Today, training session is of utmost important and to discuss the Prevention of Child from Sexual Offence Act and its implementation and our collective efforts to ensure justice, support and healing for child victims for sexual offence. We have a habit, we let things happen, then we think about how to rectify it and how to mitigate it. I think there is always a saying that prevention is better than cure. So I think the first step towards child protection is teaching our children what is right and what is wrong, and that has to start from homes. So the right approach from the parents, the teachers, the nearby authorities is very, very important. When we talk about sexual exploitation, there are some subjects in present day which we don't like to talk about. Child sexual offences is one, the menstrual hygiene is another, the sexual reproduction is something else. So these are all topics which we don't like to talk about. I'm sure when we talk about the sexual reproduction, most of the time when we were in our high schools, we were not given the right knowledge. So the male gender, they will not be able to appreciate the female gender and vice versa. The same goes with the sexual offences against the child. The main pillar or the main focus of this act is on protection of children from sexual assault, sexual harassment, which is rampant these days going on. Not at least in our state, it is still under control. Then pornography, which is very rampant now, it has become a very big industry throughout the world. And protection of children's interest. What we are supposed to do is to create congenial and environment for the children to develop and give them protection for development in intellectual development, physical development, everything. And here, if you view it from cultural, socio-cultural point of view, we used to say that children are the backbone of the nation. Indeed, they are. But that depends on us. What kind of generations we want to produce for the society, for our future generation. If you want to produce a good, vibrant generations, future generations, then we need to keep all these things in place properly and then implement it properly so that our children grows, develop without any sense of fear, without any sense of injustice. Why is it that the CWC, why is it that the child welfare police officer, and why is that the PPs are not sitting together? Why are they sitting in a segregated manner? After tea, you have a tea right now. After tea, I would like to see. I won't see this segregated manner. And this thought process is causing a lot of problems in implementing any law. मैं आपको पूरा POCSO, JJ सब 2 घंटे में पढ़ा सकता हूँ, जितना बच्चों से related any law. But what is the need of teaching that if you are not ready to work like a team, like this? Dimapur te fair price shop chula khan upor complaint bishi thake, aro itu nishna aji Bamun Pukhri Bosti Dimapur te fair price shop chula khan pra free chawol dibo laga upor poisa lua aro chawol bi komti dia jani paise. Ahibi ground report sabo, reporter Adona Lode. Nagaland te eku bi Fair and Lovely nai, ekta jaga nohoile ekta jaga to ekta dark spot thakibo. Yate Dimapur te, specially Dimapur te itu PMGKAY ajikali free rice dia laga opor te bi hoile bi itu moikhan garib manu ke itu 3 taka pra dia laga itu chawal opor te aji moikhan Bamun Pukhri te ahina ase aro itu ground reality yate itu chula khan hoile bi kinika di ase itu ground reality check kuribole ahina ase. Moikhan jana nisna yate Dimapur tu Food and Civil Supply laga directorate bi yate Dimapur te ase. Godown, chawal laga godown bi yate Dimapur te ase. Kintu alag district ke sai kena compare kurise koile yate Dimapur te chawal bi nohoile bi poisa bi chawal itia dia khan laga extra loi kena thaka laga bi moikhan bishi bar khoi kena bi ahina ase aro dikhi kena bi ahi ase. Aji bi yate Bamun Pukhri te ekta PMGKAY laga scheme hisab te government, central government pra this year December tak etu free dibo koi kena etu promise kuri kena ase, public khan bi pai na ase. Alag laga tu 1 kilo 3 taka, 3 taka dina ase. Etu opor te pandemic aha piche te eneka free rice bi dia laga ase. Kintu moikhan yate huni pai ase ki yate chawal bi sob 5 kg nadina, etu opor te bi aro poisa charge kura la koi ase. To yate beneficiaries khan logote bi kinika kiman pai ase, etu moikhan ekbar hudi sabo. Tai khan ke bi moikhan ekta, public khan ke bi, beneficiaries khan ke bi kiman pai ase, etu ekbar hudi bole mon ase. Aunty, apni khan tu itia chawal tu kiman kg pai ase? 34. 34 pai. 34. Acha. To itia etu moina tu free dibole laga ase tu na? Kiman charge kuri ase tai khan? Ki? Poisa kiman loi ase 1 kilo te? 1 taka, 1 taka. Acha. 1 taka, 1 taka, 1 kilo te. To mane apni 34 rupees, 34 rupees di dise. Acha, etu tu free dibole laga ase tu na? Ketia pra loa suru hoise taikhan? Aji he. Aji he 1 taka loa suru hoise. Acha. Itu itia taikhan pa la tu PMGKAY free rice dibole laga ase. Kintu itia moikhan yate taikhan chawal chula khan tu 1 taka chula, 1 taka charge kuri ase koise, 1 kilo te. To taikhan logote bi ki hisab te 1 taka taikhan bi charge kuri ase. Specially itu tu free hobo lage. Alag district iman dur dur jaga te bi itu 1 taka hoile bi charge nakure. Hoile bi yate Dimapur te godown bi ase, direct Food and Civil Supply laga directorate bi ase, sobse osor laga jaga ate ase. Kintu itia moikhan jani pa ase 1 taka, 1 taka charge kuri ase koise. To taikhan bi ekta reason tu thakibo ki nimite charge kuri ase. To taikhan logote bi moikhan hudi sabo, in charge khan logote. Ekbar apni khan, itia apni age te aunty pra koi dise 1 taka charge kura laga. To ki hisab te charge kuri ase ekbar koi dibi. Ami starting pra bhal pra koi dibo. Moikhan December pra free pai ase aro December tok pabole ase 2023. To etu pra moikhan 6 months to December pra loi kena January, February, March, April, May tok tu free rice di thakishe. Hoile bi moikhan manage kuribo napara pra transportation tu government pra late pai aro kamti pai. Etu rate moikhan napare kena etu la kuri ase. Acha, acha, thik ase. Transportation nimite. Acha, etu opor te taikhan 5 kg pabole la tu 4 kilo he di ase. Etu la tu koi dibi. Etu la tu moikhan weight kuri na ane. FCI godown pra olai na kata te weight kuri na ahe. Aro moikhan la bosti tu hoishe koile tu 5930 kilo pai. To hoile bi bosta tu 119 kg pai. Bosta tu adha kg nishina olai. Aro enka adha kg ola tu etu la bi deduction tu nokore. Tate kiman ojon hobo, etu he dibo, aro bosta la tu deduction nokore. To enka kurina loading kura time te, unloading kura time te, aro yate dia time te bi apni khan sabo pare kiman giri kene bia hoi jai ase. Etu milai kena moikhan 119 bags hoishe koile toh 59 kg, 59 and half kg toh bosta te ojon te jai jai. To etu toh exactly kiman beneficiaries ase, 5 kg toh thik thak etu ahi ase. Hoile bi etu bosta la minus hua toh office pra toh nadiye. Aro etu giri kena thaka la bi etu bi nadiye. To tate pra he 1 kg toh minus kuri ase, ek per card te. To etu laga system opor te 1 taka katia laga aro chawal laga opor te apni khan bosti manu bi ki bhabi ase etu opor te? Ami khan tu kobole mon thaka tu etu tu exactly ki hisab ki system pra pai ami khan tu eku idea nai. Hoile bi itya WhatsApp viral ki ki te tu Assistant Food and Civil Supply laga director pra he etu tu free, December tak free ase koise. Aro ami khan jana tu carrying charge, house rent sob etu tu government pra ase koise. Hoile bi every time council na kun pra etu monitor kure etu ami khan tu najane. Hoile bi every time etu shortage excuse aro etu transportation excuse. Tu hoile bi ami huna tu carrying charge bi last te tu sal sal te tu piche te tu aro reimburse kuri de koi. Tu eneka ami khan laga poisa age te loi kena thaka tu aro pa time te ami khan ke return bi nohoi tu. Hoile bi already etu tu tai khan ki katise etu katise aro government pra side pra pa bi aro tai khan tu aro profit hoi jai. Aro etu tu ami khan laga bhabna tu free ase koise etu jidi noparile tu public kun ration pai ase tai ke hudi kena 1 taka nohoi kena 2 taka bi dibo bi pare. Hoile bi etu concern person ke hudi kena kurile bhal ase naki etu ami tu ami laga point of view. Nohoi kena council ase, aji tu council member tu ami kuribo, kali tu dusra manu hobo. Hoile bi excuse tu every time etu hisab prai council pra etu hisab pra loi ja pra tu ami khan tu olop khushi napai naki. Etu pra free ase koile tu free system cholaile etu bhal. Aro hudai ami khan laga etia tu per card holders 1 kilo, 1 kilo kati ase. Tu etu tu into 1000 kg ulabo etu tu ami khan laga bhabna tu per kg minimum pra 10 taka pra bikaile bi tai khan tu enough, more than enough etu supervise kuribole tu carrying charge bi etu tu paribo ami khan laga ongkho tu. Aro yate supervise kura khan ke bi paribo. Hoile bi etia per card holders 1 kilo kate aro etu opor te per kg 1 rupees. To 1 rupees into 1000 kuribi, lakh kuribi, etu tu daylight robbery hoi jai naki ami khan laga bhabana. Jodi ami khan misunderstand kurile tu maaf dibi, hoile bi ami khan laga ongkho tu etu hisab para ulai ase. Etu para concern department para olop sai kena village elders khan ke olop somjhai di kena ami khan round table te kotha milai kena distribute kurile etu hi bhal hobo na ki koi kena appeal kura ase. Thank you. Transportation nimite tai khan 1 taka kati ase koise, kunba manu yate beneficiaries khan bi koi dise, aro kunba khan bi complain kura nimite yate ami khan punchi na ase. Alag te compare kurise koile hoi, fair price of chula khan, etu transportation fare tu time te napai, diri pai, 1 saal te ek bar, nohoile bi 2 saal bi lagi jai. Kintu government pra free dibi koise koile etu tu moikhan beneficiaries khan logo pra 1 taka hoile bi, 2 taka hoile bi etu katibole laga tu thik nohoi niki? Food and Civil Supply Department hoile bi etu tai khan fair price of chula khan ki challenges pai na etu 1 taka kati ase, apni khan bi etu sai dibi. Hoile bi government pra directive dia hisab te tu 1 taka hoile bi, 2 taka hoile bi free ase koile tu free ase, etu tu dibo lage. Fair price shop laga opor te moikhan Hornbill TV khan bi cover kuri thake, kintu public laga responsibility, beneficiaries laga responsibility bi ase, kuntu rights ase, kuntu rights nohoi, apni khan bi etu complain kuribole laga rights ase. Department Food and Civil Supply Directorate yate Dimapur te bi ase. To public khan he apni khan etu la rights apni khan bi nauthaise koile apni khan nijor he loss hobo. Moikhan tu apni khan ke etu khobor tu punchai thakibo, kintu beneficiaries aro public aro specially Food and Civil Supply laga department hoile bi apni khan laga etu fair price shop hoile bi time to time check kurile bishi bhal hobo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Bamun Pukhri. Youngsters FC pra Trebuchet FC ke 5-1 pra harai kena first ever SYU Open Futsal Tournament te champions ulaise. Tournament to joa kali June 22nd din te Mujabi Turf, Salangtem Ward, Mokokchung te thakise. Youngsters FC la team pra Awang aro Ishung pra score bishi kuri kena game to bishi bhal match age lui jaise. Champion team to rupees 60,000 paise aro runners up team to rupees 40,000 paise. Chargers FC kun third aise, takhan bi rupees 10,000 paise. Individual awards te Trebuchet FC la Abu Chishi pra tournament te 11 goals di kena highest goal scorer paise. Havana team laga Alapo pra top striker, Youngster FC laga Horlan pra best goalkeeper paise, best defender to MI United laga Lima Wapang ase aro most promising player to Trebuchet FC laga Senti Long pra paise. Individual winners khan rupees 2000 aro citations paise. Championship finals te PS to Nagaland Minister Metsubo Jamir Tekamaran pra special guest kuri kena trophy aro awards khan hand over kuri dise. As we all know, the first open futsal tournament, the champions are Youngsters FC. They will walk away with a cash prize of 60,000 along with trophy and citation. Some of your members also can come and collect the prizes. Etu tournament tu bishi khushi paise. Moikhan bhabna bi thaka nai, ete ahibole bi, hoile bi suddenly moikhan tournament tu etu khilibo koine moikhan la manager para matise. To ahise, team tu banaise. Ahine khila tu first combination kurise moikhan khila tu first match te. Hoile bi bishi milise moikhan. To khiline aha tu ekdum confidence tu ahi jaise moikhan. Etu tournament tu, to khili khili ne confidence tu ekdum perfect hoise moikhan la. Final tak ahise, final te bi eman confidence ahise, khushi paise, jita bi jitise, moikhan la confidence level thaka karne bi jitise, Isor ke thanks ase. SYU khan ke bishi khushi pai kona janai di ase, takhan etu tournament organize kura karne. Yate khali etu Mokokchung la nohoi kena Dimapur, Kohima, Tuensang khan para bi sob ahise na team toh. Aro etu tournament toh bishi successful hoise. First te eman confident thaka nai, hoile bi khili khili kena moikhan sob confident hoise, moikhan la combination bishi bhal hoi jaise na. To bisas thakise moikhan jitibo koina, aro Isor morom para jiti loise. Brigadier PS Sangwan, Group Commander NCC Group Kohima pra, 1 Naga Girls Battalion NCC pra conduct kuria combined annual training camp, kuntu toh Sausule College Jotsoma te loi ase. Etu training toh visit kuri kena staffs aru cadets khan ke address kurise. Sangwan pra NCC join kuria la importance opor te aro cadets khan society ke contribute kuria la opor te highlight kurise. Tai pra cadets khan ke armed forces te as an officer join kuribole Service Selection Board procedures la opor te guide kurise aro government aro private sector aro aviation industry khan te join kuribole la opor te guidance dise. East Dimapur Sumi Youth Front pra youth khan ke sportsmanship spirit anibole aro football enthusiast khan ke takhan la skills dekhabole platform dibole aro healthy competition, community majot te unity anibole bhabna pra penalty shootout ekta organize kuribole ase. Etu event to July 14 din te DDSC Stadium Dimapur te thakibo. Event te participate kuribole entry fee to rupees 3000 hobo. First prize to rupees 60,000, second prize to rupees 30,000 aro semi final te jai khan ke rupees 3000 pabo. Best goalkeeper to rupees 2000 pabo. To etu thaka ase etia la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.